Jebimo ti, jebote, ću uko što me pripade. O što će te pripadat, nisam ja s onoga svita. Mama, ja šta se to što tako lupaš? Ah, Bože, kako ću te pripast, šta ti je bona, pa nisam ti od dugo došla na kavu, a vidi kako me odmah napada. Pa što si došla, ja idem svoje mami. O, što ćeš ovaj kod njom biti? Pa moram otići Bog te nubjot kad ja nisam bila. Aj, bona, sad i znam kod nje, što ćeš uvijek? Ja sam od tebe čula. Šta si čula? Da je najljepša mamina kućica, čovina, ručica. Ovo pa, kad ne možeš bez one mami, jer nisi trebala ni udavaca, ni dolazi. Ja bih htjela jedno i drugo, sve krvo, moja draga, ja sam to od tebe čula. Ma šta se od mene čula, nisi, brate. Pa koji si vrag došao, ajde reci, šta hoće ti dati? Pa došli na kavu, Bog ti dao ovo, šta ti je? Draže, evo te čača, pa što si morala baš sada ući? A što, napravljam kavu i opleti. Šta, ajde sve krvo, ajde ne kako, ja ne znam, ko će se tebe rešiti. Hoćete li sjest pit kavu? Alku, ne znam, ja pitaj. Hoćeš pit kavu? A, rekli je nešto. A Bog te ubio, gluvana. Hajde, napravi ako hoćeš. Hajde, sjedi, djavle, jedan, hajde, požudim. A pitate, kakvu ćeš kavu? Jesi razumio? Kakvu ćeš kavu? Hvala jedno, šeker. Ja ću Borku. Ja neću na te. Ma daj, nemojte me zajebavati. Što ste mi ovaj stolcu donili, jebo vas, ona? Savi me dočica, djavo teba. I snavu takvu i sve. Pa Bog te ubio... Ko će na vas jesti? Pa dati je svetu, ajde. Pa šta što od njega vidiš da je nesposobno, čoravo? Uvo. Pa Bože moj, dragi, kuć. Pa kut vas meni, Bog, tako dade oba dvoje. A Boga ne ubio, pa sin Kiro, šta se valjaš, ti se napio. Pa gdje si, dajde. Pa dragi Bože, pa jedno gluvo, drugo ajkavo, ja ne znam šta da radim s vama. Kako ćete kavu da vam napravim i da brišim? Ja sam rekla da ću Gorku. Kako ćeš ti kavu? Pomalo da šećer uđet. Uđet? Pa čekaj, Bog vas uvio, dragi dede, dogovorite se. Hoćete li se dogovoriti ili nećete? Kako si napravila? Nisam nikako, samo sam donijela. Niti je slatka, niti je gotovila. Govorite? Pita kako ćeš, nije zna ona i kako je napravila. On je kad žuri, vidiš je da je sva zvlana ta. Vidiš da se ne... Vidiš da se neće pirla, pogledaj je. Ništa, hoćete li se vi dogovoriti? Hajde oba dvoje ili slatko ili oba dvoje gorko. Ne možete jednu naku, jednu naku, neće vas... Ja hoću gorko, a on kako god hoće. Ja hoću gorko. Dajte se dogovoriti, nećete. Eto, dogovorili smo se. Znate li šta? Ma nemojte vi mene zajebavati, moja česna nema prigrede. Evo vam izguzite, popite oba dvoje. Moj Miro, šta mi dočekaš? Pogledaj ti. Bolje je bilo da nismo ni oženili sina. Eto ne biste je jada, eto što im se vidi. Pa šta ću vam, prošle godine sam šutla. Ove godine pustila jezik, ja. Prošle sam vam godine pisala. Jebite se ove godine. Čitam! Bože, ti lipe sačuvaj. Gdje ti imamo na što god reći kad... Malo... Čuješ? Šta? Šta kaži? Reci joj što god... Pa šta ja imam očitu jezika pomoći? Jel da mogla bi pome sjeli grad koliki je? Pa da ste se vas dvoje dogovorili, bila bi vam fina... Pošto se niste dogovorili, šta ću vam ja? Pa kako se nismo dogovorili? Nisam nas dočekala, ima godine dana i sada... Nam, kako bi nam god napravila prisila mi je? Ne je prisila, jel te vidiš? Kako nije? Eto, što si nisam govorila, šta ću ti ja? Pa, mogla se ovdje u ovo, meni gorka, njemu slatka i je... A ti hoćeš... Ja... Ti izguzi te daješ, evo, hoće pit kao izguzi. Pa nema džepa prigrede, šta ću vam ja? Pa je, nema prigrede. To vam je najslađa i najbolja.
Blago, blago nama kad mi imamo ovakvu snagu. A jeste u ruku, brat, tako koji ti. Ako hoćete, ako nećete, ja idem svojom... Neću, najprije sam se nalajila, pa onda da pjevam s tobom. Pa šta ima veze, ajde, pa ja sam se zajebavala, nisam ja ozbiljno mislila. Ma, ja vidim kako se ti ozbiljila, to je meni sve. Ajde vi da mi jednu zapjevamo. Hoćeš li ti pjevat s nama? Hoćeš li pjevat s nama? Hoćeš pjevat s nama? Moš pjeva s nama? Nemojte samo sramotni. Ne znam. Pa nema da mi je sramotnija, nekako nam je kao napravila. Jel to najveća sramota? Sve krvice našla sam ti zgodu. Sve krvice našla sam ti zgodu. Sad ću prije. Bilo to.